oggi in casa è andati molto bene tranzoni i miei fare buon lavoro lanza vieni o ecco me ecco me sono qua solo solo 50 bocca hanno scusa abitudine hai guadagnato bene questa tua parte questa è perché tu troia vero vero questo perché tu tu devi andare viaggio che viaggio viaggio lungo lungo bello lungo deve andare america america stronzi lo so che so no no tu parla io capo io prendo i soldi da te tu spedisci i miei soldi dice quanto scopato quante volte meso culo quante volte preso al culo e io ti las tol di a te non fa finta che non fa perché io ti controlla culo poi se tu fa che culo sparisce io fa sparire tu gambe sotto tela sotto piaggia tutto sparisce di te non c'è più cazzo finisci negli volti di primavera sennò tu puoi diventare gigolo perché tu bevelo ragazzo è però tu felocio non lo so tu sembra un po quello che ha fatto mogli il libro della giungla il film non so se tu conosce che ne dice o america strana io non vedo domani america fatto giugolo america fa fare palestra rupassava la guglione e mani ho proprio non d'affocco troppo al culo che ho schermato a volte io volte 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 non vuole essere il laviolo l'altra volta qui l'ho buttato al culo su tutto però sono fatti perché la peli dava ficca solo che mi sono rimasti attaccati oh ma chi è sto cinese oh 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 scemo tocca a me dai vedi non posso io fare esercizio no hai capito mi devo fare esercizio con amici miei vedi che è l'ora do io non vedi ora io non sa leggere ora non sa leggere l'ora e a me che me ne frega che non sa leggere l'ora tocca a me forse non hai capito tu non hai capito io fai esercizio no devi devi levare tocca a me vedi se puoi stronzo io stronzo si sei stronzo se mi puoi una scimmietta io non cimia io non cinese ah sei cinese e allora fa un pote io non fa pote io cinese ah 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 e allora e allora fammi un involtino primavera sul pisello eh ma vuoi fa ah vieni t'aspetto dai fammi un pote te non per culo cioè non guardare amici miei guarda a me allora dai eh questo è tutto un fuoco ah ah bravo scappa cinesino vai a cucina il riso al cantonese che fai non viene io lo stavo aspettando di sto cantonese posso vedessimo aspettare con te ah ah sta pia per culo questo vieni dai su giochino a me potrò un po' il culo cinese e voi levatele da il cazzo e adesso spacco il culo sto cinesino dai dai cinciun cian aspetta io sto te levando scarpe e puzza piede che che io puzza nei piedi se levate le scarpe in uso dai e te lo troppo il culo no aspetta io povero cinese sto non so ma io non lo so guarda questo cioè io puzza nei piedi mi vuole ammazzare le puzza dei piedi ho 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 bene io so planta fa botte eh ma te roppo il culo o o o o o o o o prende il pugnale slanzo o vultaci tua vieni qui o a no o lì cimia cimia portacce tu amande spacco le botte o sou pugno non lo vedi non vedi sou pugno sta arrivata o o o o oh ah tu slanzo amo da ammazzo di botte ti giuro faccio io ero cinesi se io cinesissimo ai liquidi tu che non riesce dai e fanno un potevo come nei caltoni che a me a me e che a me lì io ci desidero vola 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 per maglia o foto a me tecnue lì me fa una pipa io faccio pippe non più io scopo adesso stonzi